keluar lur, kakinya harus dikirimin nih ke bawah, ancelomkeun kacai, kucek-kucek lur. Jadi burungnya lewat lur. Itu lur kalau sniper beaprak, kalau cari burung marah begitu lur, triknya. Kadang-kadang lompat, lari. Waduh, salah terekan nih. Kirain mana lur? Ternyata ini bebek petani lur, jangan lur. Jangan disut, berbahaya lur ah. Sebaiknya kita pulang aja, sudahi dulu lah ya. Bahaya itu bebek lur. Waduh, main shoot aja dia.